nyoe, atawa rakan-rakan meucukot, nyoe treun u keucamatan-keucamatan. Taeu dumna ramé saboh keucamatan geutreun. Meuteumé ramé, oh, nyoe meutajeuet, nyoe meuefek buet, nyan tagerak rayeuk. Nyan lagèe nyan jih tapeugah, tapeujak buet. Bèk taharab ju cukôp raya, teuntèe trok ureueng 200 droe. Beudah pajoh buet, beudah woe, laén beuna cara man 200 droe ureueng. Teutapi, meuseu ék neupike nyoe ureueng di Aceh khusus jih lakèe meu'ah kon tugaih. Nyoe meunurot lôn pike secara lôn ngieng dari jauh. Nyan meuseu keuchik-keuchik mandum geutem, hana payah rhot laén, keuchik mantong. Ubé nyang na keuchik di Aceh, ateueh na meuwakili rakyat gobnyan di gampông, nyan ka meuda, ka meurangkul. Atawa sidroe gubernur. Atawa tapeubeuet bacut teuk bupati-bupati atawa camat-camat, nyan waki daripada ureueng droe. Terima kasih. Mungkin nyang meuho. Tapi lôn rasa, kon lôn rasa hai nyoe puroh. Lôn rasa hana payah ôk-ôk beutari ata nyan. Jih mandum-mandum tujuan tanyoe bansa Aceh nyoe na lam diri tanyoe. Namun uroe nyoe, watèe geutanyoe ka na media lagèe nyoe, watèe geutanyoe ka tatamong lam sistem politik uroe nyoe, sekalipun keudeh na nyang peugah geutanyoe ka taikot serta lagèe sistem gob, tanyoe nyan pih takesampingkan ilèe. Sabab nyoe jai peunonton nyoe, jadi mita ôk-ôk referendum di sinoe, ta ôk-ôk merdeka di sinoe, hana guna. Kiban cit uroe nyoe, nyoe nyang ka na sistem lam nanggroe uroe nyoe. Nyoe taikot. Oh, nyoe ka na tahapan berarti lam politik, piléh. Peue sistem pukon 5 sipa u yup deh. Ituléh Aceh Merdeka bak keureutah suara, sistem nyoe sistem jih hana manyak bangai. Ka 19 thon putra sistem lom. Kalon, calon-calon nyoe labu-labu lohok mantong peue ai keunoe. Silakan Tuan Presiden. Itu bak seumayang ilèe. Engkau ni bak seumayang ilèe apa? Nyoe teungoh kuteut engkau ni. Itu baru teragenda ka. Nyoe kuteut dia punggong beujaga lé mandum. Kau ji goyang, goyang udép. Nyan tujuan teut mandum kan. Insya Allah singoh baru tapeusempurna lom apa? Bak seumayang deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyang ka jadi nyan ka beutôi, Os. Ata lagèe nyan, peue lé tacok nyan. Ata lagèe nyan beutreun laju. Jadi nyan kepentingan kelompok. Droe leubeh na ié watèe na meunan-meunan nyan kan lagèe cakra meudonya angén di rantau that. Ka di lôn hana kungieng, hana kungieng si Rijal Basel nyoe. Saya bak kudeungoe su jih ka kujeuru watèe. Ka kubaca nan. Pakai kacamata ju. Atan na teuh peugah. Teungku Amri, Teungku Amri, jeuet neuleueng bacut teuk, jeuet neuleueng bacut teuk, jeuet ateueh aweue. Keu aneuk bansa, keu aneuk cucoe tanyoe, kadang-kadang tinggai kalam-kalam nyoe nyang na direkam lé aneuk bansa uroe nyoe kan. Ikeubah lagèe ata Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro kan, nyang ka lheueh teurekam kan. Ka geutinggai geutanyoe kan. Nyang meunan cit ata Teungku Amri, aci neukalam Teungku Amri, neuleueng bacut keudeh. Dang-dang tajak bak Jumat inoe. Alian neupeusagoe aju, neuleueng doa aju bacut nyan tatreun nyan tajak bak Jumat. Nyang meunan Teungku Amri. Geuh tulang keunoe. Jeuet Teungku, mungken pembicaraan nyoe geutanyoe ka meusagoe nyoe. Nyoe lôn ka seunang that lôn ureueng droe neuka tem komunikasi. Dilikot daripada layeue nyoe, nyan harapan kamoe masyarakat. Hanya nyan jalan jeuet neupeugah dinoe, meuhan ureueng droe mantong hana meusatu kiban kamoe. Jadi nyang droeneuh seurukan lewee nyoe nyan, meunyoe neuh seurukan sekitar 10 thon nyang u likot, meuah, lôn lakée meuah Teungku Hanif, kamoe mantong ortodok. Kamoe mantong pro keu peujuangan, kamoe mantong peucaya. Tapi nibak uroe nyoe, mata kamoe meukalon teubuka mandum Teungku Hanif. Peujuangan ureueng droeneuh dan dukungan daripada masyarakat. Neupeucayalah. Neupeucaya. Nah, merdeka, merdeka. Mantong jih takheun merdeka geutanyoe mantong dalam perdamaian nyoe. Tidak boleh ditangkap. Hanjeuet. Idroeneuh pi kontra intelijen peugah ba. Soe peugah 20 thon, soe peugah 2 thon treuk, soe peugah nyan, nyan pane akai droeneuh nyan. Meunurot takalon daripada Meunurot pane huköm neuba droe, teuh dasar droeneuh. Tujuan merdeka. Haba-haba kontra meusayap-sayap keunoe. Hana, Teungku, lôn rakyat tetap dukung. Dasar hukum jih toh, buku peue, soe referensi jih, beujeulaih neupeugah haba lagèe kamoe meuneukeun. Ya, beutôi. Takalon perdamaian 20 thon, Teungku. Kan na perjanjian sinan perdamaian 20 thon. Ya, meunan. Jadi, meunyoe 20 thon, padum thon teuk geutanyoe berarti selesai perdamaian nyoe. Meunan lôn paham keunan, Teungku. Ya, meunyoe neulakèe. 20 thon perdamaian, soe peugah, soe peugah, soe peugah perdamaian baroesa. Nyang baroesa menyerah keu perdamaian. Ya, nyan kan pahaman ureueng droe, beutôi. Meunoe, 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 meunoe. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Ka beutôi. Teungku Miyueb treuk, bèk lé neukoh haba lôn. Nyang meunoe Teungku Amri, lôn beudôh lôn lé ajoe rumoh droeneuh, jeuet meudamé droeneuh ngon lôn. Nyoe kamoe meudamé mantong darurat kamoe. Ah, nyan beutôi lagèe Teungku Basri peugah, mantong darurat tertib sipil likheun, hana cabot lom dan operasi intelijen. Nyan jeuet neupeugah. Ilôn masih uroe. Peugah. Nyoe, keng jakrong, kubelek, kupakai bajèe-bajèe. Ka, lanjut, lanjut laju. Ilôn gohlom damé, masih uroe gohlom damé Aceh nyoe. Bro, kan nyoe meukait ngon peukara Adeh Tingki. Nyoe peureulèe. Ka Teungku Amri, ka Teungku Amri. Lanjut Teungku Amri, neuleueng teuka ju lom. Pokok jih lagèe nyan, di kamoe mupreh yue leueng tika mantong, ma pih wisata bak jalan keudroe meunoe. Nyan meunan lah prinsip kamoe masyarakat inoe, nyan nyang jeuet meulakukan. Neupeusapat droeneuh, Teungku hôi. Oh, sana kudupeue uroe nyoe. Lhèe na pajoh limpeue na kudupeue ka jam dah uroe nyoe. Hai, kiam, ya tapeugah, lagèe tabunoe peugah, hana, ya, hana, hana damé bagian. Awai menyerah. Beutôi. Nyan ka na prinsip droe cit. Nyan na fahaman droe geuh. Nyan tamaklumi. Bèk talawan lé. Pokoknya ata nyang peugah pih beutôi, ata ureueng nyoe peugah beutôi, nyan kamoe menilai sebagai masyarakat inoe. Meuteunang that, han karu lé kamoe keudroe-droe miyueb. Ngarah kah mantong. Tujuan sama, kemerdekaan dan kemakmuran masyarakat Aceh. Terima kasih. Silakan yang lain. Jroh, nyoe lôn pike satu lakèe idin. Nyoe lôn dari beuklam hana deungoe nyoe baru poh 7 beungoh inoe. Peue kheun peukara Adeh Tingki, peukara Moh Tingki nyoe peureulèe teupeue, soe peureulèe teupeue langsong peue tulisan nyang geuteken Adeh Tingki nyoe lakèe rot likot bak lôn. Rot WA jeuet lôn kirém PDF. Nyoe gohlom na. Hina meutuléh, 2006, sithon sagai. Nyan, 2006. Kan sithon sagai ka abéh ata nyan. Untuk pasti peukong lom statement ata nyan ka abéh, nyan Nur Juli na geuteubiet saboh video. Sibarangkasoe nyang mantong peugah Moh Tingki mantong na debat ngon lôn. Debat ngon lôn, kon ngon lôn maksud jih, ngon Nur Juli. Peureulèe kalon video nyan bak TikTok lôn na, Teungku bah. Jadi, bèk meuceukat-ceukat lé Moh Tingki uroe nyoe. Ha, jadi, teudeungoe lé ureueng lewat nyoe, oh, ka ibahai Moh Tingki lam grup jih. Jadi, Moh Tingki hana lé. Hai pemain utama ka peugah lagèe nyan. Nyang laén ka tinggai kolak-kolak ateueh kan. Nyang laén teupiléh gubernur, teumeungdong limong thon, peusapat mandum. Ya. Jadi nyoe peureulèe teupeue seperti jih. Nyoe nyang memang suah teupeue dah. Oh, nyan Moh Tingki nyan, nyan kon saboh surat agreement ikheun sistem surat. Meuseu taneuk peugah, taneuk peujeulaih beusari ureueng geuteupeue. Meuseu istilah surat di gampông nyan, surat hana matrai. Meuseu surat hana matrai, nyan bèk taneuk peugah tingkat mahkamah taneuk ba, meu'èh camat han lewat. Oh, nyoe han sah, nyoe hana matrai. Meunan keuh peukara meunan. Dah hana lé ata nyan. Jadi kon agreement nyan, cuma notah keusepahaman lam masa sithon. 2006 ka abéh. Nyan iwoe peue keu UUPA, Undang-Undang Daerah Aceh. Undang-Undang Daerah Aceh, nyan daerah Aceh. Hanjeuet meulanggeh ngon UU 45. Maka jih meusaboh poin hana seuleusoe, mandum meulanggeh. Hana istilah lam saboh nanggroe dua bendera, kecuali otonomi khusus lagèe contoh di Malaya na lhèe boh bagian. Jadi hana lumpo mandum nyan. Nyoe ka gasa lôn peugah lumpo. Na ureuëng nyang teupeu, na ka geutarek droe Joe Biden, ka geuwoe lom Sweden. Ka kon ngieng. Jadi tanyoe bék keunong peungeut bak ata hana beutôi. Jadi hana jua tanyoe, nyan hana payah meucukôp. Nyoe solusi nyang ka beutôi keu peugah bunoe, grak rakyat ka beutôi. Nyoe peue momen, pajan, kiban. Ya, peue nyang teuma tapeugah. Peue nyang teuma tapeugah. Ya, nyan tapakat lam forum, bék bak TikTok. Jadi bak TikTok nyan teumpat kampanye. Jadi atur teknik, atur strategis nyan meusti taduek nyang jeuet tangieng-ngieng muka, beusaléng tameuturi lé phon. Droeneuh pat gampông, padum droeneuh rakan nyoe jih, ho tatreun, peue tatuléh, tapakat saban, tacok putusan saban. Ka sepakat, ha, gam tajak. Dumpeue peureulée nyan. Teunaga peureulée, beulanja peureulée, pikeran peureulée, media peureulée. Media hana meusti tahôi bak wartawan dari luwa. Meunan talèe, meunan kamoe ngieng. Moto meupo di Aceh kamoe ngieng langsong. Ureuëng seumeubeuet bak dayah deuh kamoe ngieng langsong. Media ka teuhah uroe nyoe. Nyoe jinoe teungoh diupaya lé Indonesia nyan dineuk tôb media, tapi hana mampu. Meulanggar hak asasi manusia, nyang kalon. Bék tapeugah hak asasi manusia, hak asasi manusia, nyan keuh nyan. Hak tanyoe udeb sidroe-droe ureuëng. Kiban nanggroe laén jipakée, kiban tanyoe jipakée. Meunan seuleupéh dari lôn, mungken ureuëng droeneuh pih peue kheun ka rot Jumat, jeuet, soe na peureulée lôn WA lôn, jeuet lakée bak host, bak Teungku Basri pih na, bak Ayah Merdu na, dan ramé lah na, atawa eunteuk neujak likot, peue nyang peureulée neuk baca langsong, jeuet lôn kirém meulalu lôn WA. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, lôn treun lôn ilée. Lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya Allah, nanggroe Aceh merdeka ateueh useuha, doa, serta tawakal bansa Aceh mandum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kan, ka geukheun Teungku Hanif, peue nyang geupapar lé Teungku Hanif tanyoe, geupeugah Teungku Hanif, PO tanyoe wartawan. Hana meusti wartawan. Beutôi. Inoe droe teuh HP saboh-saboh, droe teuh dong keu wartawan laju kali nyoe. Nyang meunan, tulak kantô. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bang. Ateueh dukungan droeneuh mantong seumangat baik mantong di luwa. Salam sejahtera mandum. Jroh. Waalaikumsalam. Jadi kan, inoe ka rot Jumat cit, cuman ka taék, bék hana tapeugah haba meusikrek, tapeugah haba cit meusikrek kan. Jadi, ya, lôn setuju. Jadi, apa nyang ureuëng nyoe sampaikan bunoe, di alangkah leubeh gét lom kan, berpikir sebelum bertindak, nyan leubeh gét. Jadi, bék istilah tanyoe berbicara people power nyang tapaham lé ulée geutanyoe nyan adalah sebuah gerakan referendum, kon lagée nyan cit. Jadi, people power nyoe le that jalan untuk talakukan, apa, taneuk lakukan people power. Hai, jalan jih na jeuet tacok jalan nyang leubeh efisien, dalam artian berarti untuk, apa, meminimalisirkan penggunaan sumber daya. Ya, meunan. Jadi, nyan harus tapike beumatang ilée, toh jalan nyang leubeh tapeugét. Gob le dipeugét sien tu, gerakan people power kan contoh na pernah lôn sebut, iaitu lagée Arab Spring, awai ka lheueh pernah. Atau gerakan revolusi mawar di Georgia ka lheueh pernah, dan Afrika ka lheueh pernah kan, Filipin nyang meunan. Jadi aksi-aksi nyang awak nyoe peugét lôn kalon hana dianggap mekar. Bahkan aksi yang dilakukan lebih kepada nyeleneh. tapi na pengaruh besar. Karena yang bergerak yaitu massal, bunoe People Power berarti pergerakan massal, massal. Ya, lôn setuju, tapi nyang keuh sebelum bertindak, seharusnya tanyoe memang harus pikir ilée, harus mikir ilée. Toh langkah dan kiban cara, bék sampai na poh seumupoh dan jeuet korban rakyat lom lagée nyang ka-ka kan. Jadi tacok manfaat nyang leubeh rayeuk dan resiko nyang leubeh ubeue. Nyan meunan. Jadi lôn rasa ureuëng Aceh le ureuëng carông. Jadi trok bak nyan toh gerakan-gerakan nyang memang hana jeuet talakukan, ka geuteu'oh batasan jih. Nyan meunan kah. Jadi sebelum tanyoe tapeugét People Power pih atau bunoe saboh-saboh aksi pokok itu demo nyang nama jih massal kan, tanyoe inong peureulée lé nyang ureuëng ikuti tanyoe, yaitu sang pemilik identiti atau ureuëng nyang mempunyai identitas sebagai bangsa Aceh. Nyan ilée nyang phon. Nyang keudua, sang pemilik massa, yaitu sidroe ketua peukeuh, yaitu lagée Bang Basri peugah bunoe, nyan setuju tapeugah kan. Beuna interupsi lah dari saboh-saboh pihak atau dari saboh-saboh, dari sidroe ketua nyang ka lheueh tapeucaya lé geutanyoe dan berkontribusi untuk peue bunoe, ateueh gerakan nyang tanyoe peubuet. Ya, meunan. Nyang keulhèe, pemilik sumber daya, inan ham bada tajak buet mantong kan. Jadi lagèe haba nyan, na rakan-rakan tanyoe kadang na keinginan tapi hana beulanja. Ya, meunan. Jadi na beulanja tapi lagèe haba nyan cit kadang hana masa kan. Ya, meunan. Jadi ureueng-ureueng nyang na beulanja pih adak jeuet beugeuting sumbangsih lah tapeugah, walaupun itu di bidang pikiran, beulanja dan lain sebagainya jih kan. Lôn rasa nyan luar biasa. Jadi bèk tapike dalam apa, dalam bayangan geutanyoe, dalam anggapan geutanyoe nyang bahwa People Power nyoe adalah saboh gerakan, apa tapeugah, nyang mekar atau saboh gerakan nyang keunong delik, hana. Jadi tameurunoe dari negara-negara nyang ka berhasil negara jih meuseue lagèe negara-negara nyang ka tapeubuet bunoe. Jadi lagèe Filipin dan lain sebagainya jih kan, Arab Spring, revolusi Georgia. Tameurunoe inan, awak nyoe nyeleneh nyang dilakukan lé awak nyoe. Hana masuk akal, tapi berhasil. Nah, meunan dan hana delik bak negara. Tinggai ta lagèe ureueng nyang peugah bunoe, ta persiapkan wartawan. Berbicara wartawan jinoe online, serba online. Lagèe Ayah Merdu peugah bunoe, beudroe jeuet wartawan. Tinggai ta live laju bak media sosial, live, live laju. Ubé nyang na HP live laju. Jadi hana terekspos saboh deuh bak laén, hana terekspos saboh deuh bak laén. Live masing-masing live keudroe laju. Meuseue na polisi nyang hok-hok watèe-watèe muka lalu kamera laju. Kamera langsung. Meunan. Jroh bak lôn meunan meucuk bèk panyang that lôn peugah haba kan. Lanjut. Nyoe pih inoe ka Jumat, na watèe berarti tika 30 minit tu ka Jumat inoe. Nyoe ka lheueh na persiapan dan jak Jumat kan. Göt, lanjut. Gurèe-gurèe lôn. Nyang keuh lagèe haba nyan tukang mikir lagèe lôn peugah bunoe. Jadi beusaban-saban uroe nyoe tatanggong jaweueb. Óh lheueh nyan beusinkron, beusaboh tujuan, beusaban ide. Tiap-tiap ka tateupeubeuet idéh dalam nanggroe, nyan na peurintah daripada ureueng nyoe luwa nanggroe. Mamè watèe mat bak jaroe, sabab jih meunyoe tiap-tiap ka tateupeubeuet nyoe na meumasalah jih. Hana rayeuk na ubeut nyang peureulèe peugah, na rintangan dan tantangan. Jadi bèk hana meuho peutunyok, hana meuho peuarah, hana meuho tanggong jaweueb. Ha, kan? Ha, jadi bèk enteuk watèe ka imat bak jaroe, soe yue kah? Lôn galak-galak droe. Ha, jeuet galak-galak droe nyoe kon masalah pribadi, kon peukara pribadi, nyoe peukara nanggroe. Nyang keu nyan nyang tujuan lôn. Jadi, ateueh nan Kabinet Negara ASNRF. Jadi, memutuskan tanggung jawab ateueh peurintah jih, berarti idéh Aceh nyoe kegiatan untuk saat nyoe. Jadi, di geutanyoe watèe tajak buet idéh Aceh, na ureueng peurintah. Óh lheueh nyan putra nyang tapeubuet di geutanyoe jeuet jidrop. Jeuet jidrop jipeuék bak kantô PBB. Jadi meunyoe lôn jak-jak keudéh kantô PBB, ureueng nyoe hana ingin tahu peue nyang lôn peugah nyoe. Jadi, meu'èk Malaya lôn payah kupakèk ejen. Kiban cara keuneuk mè peukara nyoe keudéh kantô PBB. Jadi maka jih, lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe bit cit uroe nyoe na tanggong jaweueb ateueh peurintah nyan, ci peugah saboh surat pernyataan. Mangat tahimbau bak masyarakat, mangat tajak saban-saban. Sabab teubeutôi jih peukara SNLF nyoe, nyoe kon peukara barô. Lôn sidroe ureuëng ASNLF, han patéh tanyong aneuëk Said Anan. Karena Said Anan nyan, masa nyan gubernur Aceh, gubernur GAM. Jadi, nyang keutik surat bak Bintara, nyan keuh lôn sendiri, ateueh nan ASNLF. Oh, marga besar. Ya, bék salah. Jadi, peukara nyoe kon peukara barô. Peukara lama teuma tasebarukan, tapeubarô peukara nyoe. Sabab peue? Cara ka beda nyoe. Ya. Oleh peukara referendum, peukara tuntut merdeka, kon peukara barô. Peukara jameun, teuma jameun gohlom ék tajungkat. Nyoe kali nyoe mungken tajungkat lom keulayi. Tanggong jaweueb na soe peurintah. Meunyoe lôn peubuet, lôn tanggong jaweueb, nyan lôn pike. Hana beutôi, hana ék. Tapi uroe nyoe saban-saban uroe nyoe. Jinoe peurintah daripada idéh, tapeubuet daripada geutanyoe inoe. Jadi, peue nyang tapeubuet geutanyoe, isambot idéh, ipeuék keudéh. Ya, meunan. Bék enteuk watée ka imat bak jaroe. Sabab tentangan berarti ngon rintangan nyan na. Sabab peue di geutanyoe lam kawan musoh tapeugah keureuja. Meusti tanyong. Jadi, enteuk watée tanyong keudéh u luwa nanggroe, ho meuleuh hana kuteupue. Hana kuyue nyang galak droe bansa Aceh. Bék lagée nyan lé peuleueh-peuleueh droe keudroe na. Meunan lah. Oleh meunyoe tabahas peukara muprang, peukara teumeuteut. Lôn ureuëng muprang, lôn ureuëng teumeuteut. Jadi nyan peukara jameun. Berarti lôn jeuet kuteut, jeuet kuteut beuton ngon saka. Ngon saka jeuet kuteut beuton. Ureuëng droen jeuet neuteut beuton ngon saka. Meunan lôn ka mikir. Ya, dipersilakan. Beutôi, beutôi Bang Basri kan, nyoe ka Jumat kan. Nyan luar biasa. Jadi meunyoe tekad, apa, tekad untuk perubahan bak ureuëng Aceh mantong na, nyan hana tapungkiri kan. Bahkan di saboh sisi tapeugah adak bak mantan kombatan GAM uroe nyoe, nyan hana seupeunôh jih tapeugah. Nyang geuteumeung rasakan ateueh, apa tapeugah, hasil daripada perdamaian, bék lé tapeugah menyerah. Meunyoe tapeugah menyerah kan, lagée haba nyan, gohlom tapeugah ka lé dawa-dawa lé, dawa lé kan. Dan hasil daripada perdamaian nyoe bék lé tapeugah untuk masyarakat. Meusabe-sabe ureuëng muprang, sabe droe-droe nyan hana teupeunôh jih teuma rasakan nyang meunan. Jadi, jinoe kan ureuëng Aceh mandum-mandum ingin geuh ateueh perubahan Aceh nyoe sebagaimana peue nyang ka lheueh geurencanakan lé indatu tanyoe awai nyang bahwa tanyoe pernah menjadi saboh negara nyang merdeka. Jinoe tatuntut lom nyang bahwa nanggroe tanyoe cit memang harus beumerdeka, meunan meunurot lôn. Jadi, keusadaran jinoe na bak person maséng-maséng. Jadi, bék na kata-kata peue tapeugah badagok atau menghasut untuk tabenci saboh-saboh pihak. Hanjeuet, tanyoe makajih bak ureuëng Aceh nyoe teuleubeh dilée payah tapeuturi identitas droe geuh. Soe droe geuh ureuëng Aceh nyoe. Leubeh bak lôn meunan, meunyoe ureuëng Aceh ka geuturi droe geuh, droe geuh bansa nyang merdeka, droe geuh bansa nyang meudaulat, berarti nyan kan meunyoe ka trok keusadaran inan, hana payah tapakat lé, tinggai tagrak mantong, berarti tapeugah nyoe uroe nyoe, uroe nyoe, uroe nyoe tapeujak buet. Di seulapeh ilée beuna ureuëng nyang tapeutuha. Lagée Bang Basri peugah bunoe nyan luar biasa. Nyan memang harôh lagée nyan. Jadi peunanggong jaweueb jih. Di saat singoh berkasus meusti tadi dah peugah buet laén dianggap meukat. Jadi kasus meukat nyoe kan tingkat nasional kan. Tingkat internasional meunyoe memang na padum-padum ploh droe ureuëng didrop di, dan melanggar HAM meunurot geutanyoe, nyan jeuet tapeuék bak media internasional, nyan jeuet tagugat. Kiban Aceh uroe nyoe nyang meunan jeuet tatampilkan lah, jeuet taekspos. Nyan beutôi nyan. Jadi, jinoe nyang peureulée lagée haba bunoe tapeugah kingmaker, jadi penggerak jih, peunanggong jawab jih. Meunan ureuëng dalam nanggroe setuju, setuju mantong. Soe mantong ureuëng Aceh lôn rasa mantong na dalam mantong geutanom dalam até, dalam jiwa geuh, nyang bahwa Aceh nyoe, dan geuteupeue nyang bahwa Aceh nyoe dilée adalah nanggroe nyang meudaulat. Meunan leubeh meunurot lôn lah. Jadi nyoe, lôn gaséh ilée lôn, treun ilée kan lôn, ya, hai persiapan uroe Jumat kan. Gok meunan gurée-gurée lôn lakée izin ilée. Assalamualaikum. Gét, nyoe pabéh ju korun kan, nak lôn tôp live inoe. Sayang treuk lagèe-lagèe ureueng ka lheueh geujok. Lé Ba Kemal bunoe kan hana meuteumé WD. Göt, göt, Bang Basri, terima kasih, Bre Dat. Baby Love, Presiden, Ayah. Göt, göt. Live mantong, treuk ka sambung mantong, Bang. Göt, terima kasih. Baby Love. Jipit dai beuraba, geuh tatôb mantong keudeh. Si Mazaya na yub ah. Oh, si Mazaya ka. Ka Kendi na jak Jumat, cit beutôi lé. Oke, Mazaya. Kau nak kujak Jumat, nak udah beutôi, nak kubiu. Anti, anti ureueng. Peugah abang Baby Love beutih hana kutok, peuduek inoe mantong beuh. Bunoe kujijok bak si Rika, Rika kai treun. Oke, kan. Sambung bak droe Jumat. Presiden hana geutreun nyang ka geuparkun inoe, nyang ka kurang. Oh, laén. Beda Jumat, Bang.